Novo! C'è il come va in nuovo? Basta! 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 Tregua! Canto melecca! C'è la mia vita! La mia vita! E' un bloc! E' un bloc! E' un bloc! Io gli dallo una cosa fare per lei! E' un bloc! Ci ci ha fatto una ruina! Che vuoi fare? Che vuoi fare? E' un bloc! Io! Io! Ma che stai dicendo? No! Ma andai fuori! No! Nonna! Ma io li dico come io comunque! Ma che ne vincate? Andate a dare una genusa! Andate a dare una genusa! E' un genuso! E' un genuso! Finitela! Ensinio! Non lo so! Vabbè, ci si sceglie! A un bloc! E cosa vuoi fare? E' un bloc! Paiovi! E' un bloc! Oh! Iman пожentati! E' un bloc! Iman! E' un bloc! E' un bloc! E' un bloc! E' un bloc! va bene, va bene io si sento là attento papà si scivola si scivola Dile, vai a dire con me more! Tua sorella è entrata dentro! Entra pure tu! Ti aiuto! Vai, vai a ripetere la dietro! Nonna! Vinciati mai! Vinciata dietro! E' il tuo rancio allora, si bagnata! Oh, io mi levo, che se mi bagno! E' il tuo rancio! E' il tuo rancio! Basta, basta! Basta, che trego! E' il tuo rancio! Che trego, che trego che vuole! E' il tuo rancio! Se non c'è un rancio, ti puoi!